أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال بهم شفاعة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin bin Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma ij'alna jam'ana hadza jam'al marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Marilah segenap rasa puji dan syukur geutanyoe po kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nyang mantong neucurahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada geutanyoe banmandum. Allah nyang mantong neubri keukuatan, keuseumpatan beuseureuta taufik dan hidayah-Nya, seuhingga geutanyoe mantong neubri nikmat tatarek nafah dan tapeuleueh nafah, nyan bandum meurupakan nikmat dan rahmat nyang Allah jok keupada geutanyoe hamba. Keumudian, seulaweuet meutangkaikan deungon saleuem juga seunantiasa geutanyoe peutroh keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh beususah payah geupeujuangkan agama Islam, seuhingga beureukat peujuangan beliaulah geutanyoe bisa meurasakan menghirup udara merdeka, menghirup udara bebas beureukat peujuangan Rasulullah dan para sahabat-sahabatnya. Hadirin syedara lôn tuan di mana pun antum beurada, jeuet keu saboh peurtanyaan, pakon uroe Asyura nyoe leubeh, pakon uroe-uroe laén hana? Uroe Asyura le that-that keuleubehan, le that-that hikmah di balik uroe Asyura teuseubut. Peue teuma teuma hikmah uroe Asyura? Seubeuna jih, meunyoe takalon ubena hikmah, hikmah uroe Asyura nyoe le that-that. Teuma, tapeugah saboh mantong supaya jeuet keu motivasi tanyoe lam beuribadat. Uroe Asyura meurupakan uroe nyang mana uroe neukabulkan doa dan uroe neupeuamphon desya lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kareuna jeuet keu saboh peunyeubab pakon uroe Asyura nyoe uroe neupeuamphon desya lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dan uroe neukabulkan doa. Nabi Adam alaihi salam watée geupeutreun lé Allah Ta'ala keunoe lam dunia gara-gara geupeubuet saboh keusalahan, keusalahan nyang digoda oleh Iblis, seuhingga Nabi Adam roh neupajoh saboh boh khuldi, seuhingga Allah Ta'ala beungéh keupada Nabi Adam, geupeutreunlah Nabi Adam beuseureuta Siti Hawa keunoe lam dunia. Watée geupeutreun Nabi Adam keunoe lam dunia deungon Siti Hawa, meupisah antara Nabi Adam deungon Siti Hawa nyoe meupisah dua, hana meuteumpat dua. Geupeutreun seucara teupisah, sehingga Nabi Adam watée geupeutreun keunoe lam dunia geumo seulama 300 thon. Pakon geumo? Peue teuma peunyeubab geumo Nabi Adam? Nabi Adam geumo gara-gara saboh desya nyang peureunah neulakukan, desya neupajoh boh khuldi saboh sagai. Tapi neumo seulama 300 thon. Geutanyoe manusia, desya cukôp jai, tapi hana roh tamo tu. Meusijeuem mantong, bék tapeugah sijeuem, 30 detik mantong taduek lam teuka musala, tareunungkan ubena keusalahan keusilapan tanyoe udeb lam dunia. Han roh, payah ata nyan. Tapi Tapi Nabi Adam, saboh desya neupeubuet 300 thon geumo. Itu Nabi Adam. Sehingga watée habéh neumo nyan teuingat Nabi Adam, alah peutamong sabe-sabe. Bah jak seutôt peurumoh. Jak seutôt Siti Hawa. Watée geuseutôt Siti Hawa, meurumpoklah saboh bukét nyang geupeunan bukét nyan Jabal Rahmah, bukét kasih sayang. Nabi Adam geuék teuk ateueh bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah lôn ék ateueh bukét supaya ngak deuh ureuëng nyang na yup, mungken na deuh Siti Hawa. Karena teungku ureuëng lam dunia masa na sama lagée ureuëng dunia uroe nyoe. Dua geusagai lam dunia, man dunia ubé na luwah. Sehingga geuék teuk Nabi Adam keudeh bak bukét Jabal Rahmah. Watée geuék ateueh bukét Jabal Rahmah, deuh neukalon Siti Hawa iyup. Neukalon neuhôi Siti Hawa, "Wahai istri lôn, lôn nyoe pat ateueh." Geuteungieng Siti Hawa keudeh u ateueh. Rupanya ka na Nabi Adam u ateueh bukét. Geutreunlah Nabi Adam, geumeurumpok deungon Siti Hawa. Watée meurumpok Nabi Adam deungon Siti Hawa, hana kheun-kheun lagu. Ka lagée inoe. Kiban cit geumeudoá bak Allah Subhanahu wa Taala, kiban neumeudoá, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, bék neuzalém kamoe, ya Allah. Neurahmati kamoe, ya Allah, bandua, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, bandua. Bila mana Droeneuh, ya Allah, hana neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, maka kamoe jeuet keu ureuëng nyang rugoe. Ureuëng meunyoe hana meurumpok maghfirah Allah, nyan geucab ureuëng nyan jeuet keu ureuëng nyang rugoe. Karena rugoe that-that udeb tanyoe lam dunia apabila hana meurumpok maghfirah ampunan Allah. Rugoe. Cukup brat rugoe meunyoe hana meurumpok maghfirah Allah. Maka lakée doá, "Lanakunanna minal khasirin." Kamoe nyoe jeuet keu ureuëng nyang rugoe apabila hana neupeuamphon kamoe, ya Allah. Treb that geumeudoá, doá nyang sabe-sabe geubaca, doá-doá nyang sabe geubaca. Teupat pada 10 Asyura. Geutamah doá beu lé Nabi Adam. Kiban neutamah doá, "Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, deungon beureukat Muhammad. Bibarakatin Muhammadin. Neupeuamphon kamoe deungon beureukat Muhammad, ya Allah." Pajan geubaca doá nyan? Teupat pada 10 Asyura. Rupanya, 10 Asyura geupeuamphon desya Nabi Adam lé Allah Subhanahu wa Taala, gara-gara neucok tafaul, neucok sempurna bak nan Nabi Muhammad, maka mulia that Rasulullah. Jeuet tanyoe tameudoá, tacok tafaul. Jeuet tameudoá ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal malaikatil muqarrabin, ka malaikat muqarrabin lé, wa auliya syuhada wa salihin, ka bak aulia dan para syuhada. Nyang keujeuet cangkok doá bak gob supaya ngah bagah geutueng lé Allah Taala. Maka leubeh-leubeh bak 10 Asyura tameudoá beuleu-leu. Karena 10 Asyura nyan merupakan watée nyang ijabah doá lé Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan kelebihan daripada 10 Asyura, geukabulkan doá dan geupeuamphon desya lé Allah Subhanahu wa Taala. Geuthat gét apabila tatem taubat bak 10 Asyura. Tatem lakée amphon bak 10 Asyura. Taduek dari beungoh sampai teubiet mata uroe, tamuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, tatafakur bak Allah Subhanahu wa Taala, taingat nyoe dumnoe umu nyang ka neubri lé Allah. Nyoe dumnoe umu nyang ka neubri lé Allah, peue atra nyang pernah lakukan. Peu kheueh le keupada ibadat ataupun le keupada maksiat. Nyan pulang pike bak droe. Pulang pike bak geutanyoe nyang udeb lam dunia. Bila tanyoe ingin menjadi ureuëng nyang beuruntung, maka ibadat beusunggoh. Dan bila mana tanyoe hana ingin jeuet keu ureuëng nyang rugoe, juga ibadat beusunggoh. Meunyoe jeuet keu ureuëng nyang rugoe, rugoe dunia, rugoe akhirat. Lakée meudoá bak Allah, lakée amphon bak Allah, lakée sesuatu bak Allah, bék lakée bak manusia. Allah Taala Maha mengijabahkan doa. "Ud'uni astajib lakum," kheun Allah. Meulakée bak Lôn, niscaya Lôn ijabah doa-doa gata. Allah dak akan pernah mengingkari janji. "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Taala dak pernah mengingkari janji. Maka, meudoalah bak Allah, lakée amphon bak Allah. Mudah-mudahan deungon beureukat uroe Asyura, deungon beureukat keulebihan uroe Asyura, geutanyoe neupeuamphon desya lé Allah Subhanahu wa Taala, dan doa-doa nyang geutanyoe lakée banmandum neutueng lé Allah Subhanahu wa Taala, dan neucok geutanyoe sibagoe hamba-hamba nyang beuruntung dunia dan akhirat. Bék neucok geutanyoe sibagoe hamba, bék neupiléh tanyoe sibagoe hamba, hamba nyang khasirin, nyang rugoe dunia dan rugoe akhirat. Maka, 'oh noe keuh mantong tausiah singkat daripada ulôn tuan, pat na silap na salah mohon lakée meu'ah. Maklumlah lôn tuan mantong seorang pelajar dan mantong butuh kepada bimbingan dan pembelajaran. 'Oh noe keuh mantong, hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.